Kalau di sana kan ada banyak kan suara klakson atau apa gitu, tapi di sini nggak ada. Adil. Oke. Hah? Oke. Mas sudah lama pakai konten ini? Hah? Mas sudah lama konten? Baru aja. Udah lama kerja di situ? Baru 2 bulan. Saya juga baru di sini, baru 2 bulan. Oh, aslinya mana? Sulawesi, Oh, di mana Sulawesi? Sulawesi Selatan. Di mana Balikpapan? Enak gak, Kak? Enak? Hah? Enak. Enak. Kayak gimana ya? Kan kalau dilihat dari ininya sih bagus ya. Soalnya kayak nggak terlalu rusuh gitu nah. Beda ya sama di Sulawesi. Kalau di sana kan ada banyak kan suara klakson atau apa gitu, tapi di sini nggak ada.